Progresivo, un programa informativo ku meta pa bo ta mas mihó informá tokante nos areglo di estado. Presentá pa Marilyn Moses. Oyentenan bon tardi. Bon bini awe djawe su trobe den bo programa Politica Progresivo. Mi tin ku bisa ku bia pasá nos tin un tremendo programa. Awe tambe mesun kos tin un tremendo programa pa bo ke tu bai duna bo informashon di tal forma ku bo ta por skohe bo opinion i tra bo opinion i ta bo por ta parti di e proseso di kombersá, dialogá i desaroyá bo mes. Mi tin ku bisa ku te ainda esaki ta e úniko programa polítika progresivo den Reino. Ki bo di bois? Hopi bon. Tremendo. Mi parte a bon tardi, ta un placer di ta hunto cu bo den e programa djawe tardi. Y naturalmente nos meta semper ta pa trece informacion veridico riba sucesonan, desaroyonan tuma lugar y tambe tin caminda cu bo ta bay un tiki mas profundo den inter e miro cu nos tin pa e pais Cambionan cu nos ke mira den e pais akinan mas pronto cu ta posibel. Ok, danki Bush. Mi ta cuminsa awe tambe ta bo sirbidor Cesar Paz cu ta host e programa di awe tardi. Nos tin cu felicita señora Moses cu su bon trabou cu el a haci na Hulanda. Sigur, sigur. El a papia den Tweede Kamer. Bo a scucha speech, tremendo speech, tremendo disertacion. El a bin bek. Mi ta yama e welcome awor cu e ta na casa sosegando. Welcome. Welcome back, señor Moses. Nos te pa Cuba no te bon pa sigui dilanti. Nos te awetar un programa especial. Nos tin un trabajador social, un social worker. Mi ta laga e mes introduci su mes. Un hende jong, un hende determina, un hende con vision. Mi ta laga e mes bisa kita su vision. Mi ta papia kinan di señor Christopher de Wind. Christopher de bon tardi. Bon tardi na bo tambe Cesar y tambe na Boys y tambe na tur e oyentenan. Mi tambe laga mi tambe bisa señora Moses welcome back. Un señora cu pa hopi tempo mi cu ne a kere di sinta hunto netamente tambe pa loke nos ta man papia of elabora riba dje den e comunicado cu mi a skibi. Pero pa mi contesta bo pregunta ken ta Christopher de Wind, un trahador social cu un curason cu ta bati pa su pais, un un hoben adulto Mi tin ku bisa por fin mi tin ku bisa hoben adulto. Siempre ta bisa un hoben. Un hoben adulto ku hopi interes di sirbi su komunidat. Anto mi ta kere un hende hopi skerpi tambe den analisá e situashon ku ta pasando na Kòrsou anto pensa kiko nos por hasi. Pero mi no ke solamente keda na bisa kiko nos por hasi pero mi ke kuminsá traha tambe riba esei. Mi ta un trahadó sosial di skolnan públiko, servisio di skolnan públiko. Banda di esei mi tin un fundashon, Fundashon Motivá, Guia i Protehá, ku ta duna diferente motivashon, guia i tambe protekshon eigentlik na hubentut ku ta den nesesidat di dje. E protekshon bo tin ku mira mas bien den e parti preventivo, nos ta traha den señalá problemátikanan anto wak kon bo por traha òf mehorá e situashon. Anto esei mi a bin ta hasi e último sinku pa seis añanan kaba. Ok. Kon bin bo skohe pa social worker, trabador sosial? Bon, mi tin ku bisa ora mi a kaba mi havo, mi tabata tin hopi interes di eigenlijk bai sigui studia den exterior, pero mi a kaba relativamente hoben. Anto mi tata tabata bisa mi, pero bo dikon bo no ta skohe di keda Kòrsou un aña promé orientá anto wak bèrdat den ki ramo bo ke bai pasobra mi tabata hopi mi tabata pensa hopi amplio riba kiko ta kosnan ku mi ke hasi pa futuro anto eri mi a inskribí mi mes na Universidat di Kòrsou e tempu ei Universidat di Antias anto mi a kuminsá einan kon hasiendo e parti di BBA ku ta Bachelor in Business Administration pero mi tabata sinti ku no tabata mi interes mi tabata mira ku Cifras, mi tin interes di cifras si, pero no, no, mi no, mi no a mira esei como e job cu mi ta tin cu haci. Okay. Orientando, mi a bai haci diferente viahe den e temporada ei, anto mi tabata sinti toch cu mi tin, mi tin hopi curiosidad y interes pa atende cu e comportacion humano. Dus mi tin hopi interes pa sa dicon e hende ta actua di cierto forma, dicon e hende ta tuma cierto accion, dicon e persona ta pensa pa Ai, mi a nace pober, mi ta prefera di keda pober, mi no ta busca bringa pa mi bai dilanti. Dus semper mi tabata hopi curioso den eseinan, preguntanan cu tabata sali semper con bin por tin famianan cu no ta uni, kico tabata, kico ta e problematica eigenlijk cu e famia no ta uni, kico mi por nifica pa e famia por uni bek. Anto esei a pone ora ku mi hasi un switch den mi karera e temporada ei, anto mi a bai skohe pa studia social work. Dus mi a bai hasi bachelor in social work. Anto mi tin ku bisa einan a sinti ku mi kurason a yega kaminda mester ta. Anto na e momento ei semper mi tabata sinti tòg si òf na momento ku mi a kaba e studio ku mi a kuminsá traha komo trahadó sosial i mi ta mira ku tur kos ta keda eigentlik un sírkulo visioso, tur kos ta keda ripití, abo ke aportá pero bo no ta mira ke problemanan ta kambia, keseinan mi a kuminsá pensa tòg riba e parti di bin ku un fundashon kaminda mi por tòg yuda den e parti di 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 a lo ménos dirigí den e direkshon ku ami ke bai. Anto banda di esei awor aki mi a kuminsá hasiendo mi ta hasiendo mi MBA anto tòg pa por logra yega den un funshon di maneho pasobra mi ta kere si bo ke trese kambio den nos pais bo mester pensa den sierto funshonnan ku ta trese ku ta den e funshon di kambio. Anto komo un trahadó sosial ku un bachelor Bo no por yega na sierto funshonnan. Anto esei ta mi vishon awor aki. Pa aki un par di aña mi por ta den e funshonnan di kambio, anto ku mi por trese kambio den e parti sosial di Kòrsou. Bo ta bisa un kos basta pisá e funshon di wak na mi na mi hasi un pregunta aki por ta e ta tiki skerpi pero mi ta wens ta buska un papia mas skerpi pa mi haña klaridat. Ta e funshon ku bo ta kere den dje kuminsá haña pa trese kambio òf e personalidad di hende of e vision di e persona. Mi ta kere ta un kombinashon. Dor ku bo tin un vishon, anto bo sa ku e vishon ei, pa bo pa bo por logra trese kambio den dje, bo mester tin sierto bo mester ta den sierto posishon. Mi ta kere den un posishon djis pa bisa mi tabata den dje, pero mi ta kere ku si bo tin un sierto vishon, anto bo niun hende no por niun hende no por biba bo vishon mesun bon ku abo loke bib'el. Anto Mi ta kere den, mi no ta kere den sinta wara te ora mi ta na e vision ei, mi ta trahando kaba si riba una mi ke yega ke parti sosial di Kòrsou, pero semper bai mi ta kere ta yega un kaminda ku si bo ke si bo ke e parti di sosial di Kòrsou wòrdu mehorá anto bo ta kere ku bo tin e toolsnan òf bo tin e kapasidat òf bo tin e konosementu i e interes pa hasié, bo mester por sigui traha riba e parti ku bo por elevá bo mes, sigui studia anto ku bo por yega na sierto funshonnan ku abo por yuda trese kambio. Bush, bo ta eager pa bisa un kos ei? Sí, sí, no, mi kier a dis puntra kua ta e grupo di enfoke ku bo ta konsentrá mas riba dje den bo akshonnan ku bo kuminsá ku neu? Wak, mi ta trahando ku hubentut, mi ta trahando ku mucha, fei mucha, fei mucha di kuater aña te ku bo por imaginá bo mucha di diesshete, diesocho aña, awor aki, pero mi ta kere pa nos trese kambio den nos hu, nos muchanan awor aki, nos mester kuminsá for di sero bai ariba. Edukashon primario ta loke nos mester bai traha hopi riba dje, nos mester bai enfoká hopi tempu den dje. Anto mi no ta kere ku esei ta enseñansa so por hasiele, pero mi ta kere ku skolnan por tin un influensha hopi importante si den kambionan di e muchanan. I bo sa, i bo san tin, ta sali dje pensamentu ku no ta bo so ta hasi e trabou, bo san tin kaba un área ku bo san ta bisa bèl nos ta kue e área akinan pa nos us'é komo punto di lansa pa kuminsá riba dje, anto a base di esei konforme e progreso ku ta tuma lugá bo ta sigui amplia bai bo tua te área ku bo san ta kue, anto dikon bo san a skohe hustamente e partinan. Sí, nos meta awor aki ta, of awor aki nos ta trahando mas ku hubentut, nos ta, of na mi ku e parti di e fundashon, nos ta trahando mas ku hubentut. Um, anto ya, via di skolnan semper mi ta purba kanalisá e parti di e muchanan un tiki mas hoben. Um, mi tin ku bisa ku eigenlijk e vishon ku mi a kuminsá kuné na momento ku mi a kuminsá ku e fundashon tabata pa yuda e e Resien studianan den un ku a kaba universidat den Bachelor of Social Work tòg por a haña eksperensia pa nan por haña mas konosementu riba e área, pero tambe duna nan aporte i konosé e kart e karta sosial di nos pais mas mihó. Anto esei eigentlik tabata e meta prinsipal prinsipal di e fundashon ku tabata kier a yuda e hóbennan anto ku ta duna bèk na e hóbennan di Kòrsou tambe, dus duna bèk na komunidat di Kòrsou. Mi tin ku bisa si ku e e e e ta keda e ta el a keda un deseo ku mi ta trahando tur dia di nobo riba dje, pasobra atrobe bo tin ku magina bo ku ora un studiante kaba di traha, hopi di nan pa lastima ke ke ta zona ta si nan haña un trabou den den horeka mes ku ta paga un tiki mas mihó ku abo ku por duna un supsidio òf un un vergoeding ta skohe pa hasi esei. Anto esei no ta e vishon ku ami ta ami ke traha riba dje. Ami juist ke traha riba M'a studia esaki pasobra mi kurason ta bati pa esaki, anto mi ta bai all the way den dje. Pero e e realidat na Kòrsou ta awor aki ku mayoria hóben ku kaba nan estudio, si e kaba, mi ta kohe un voorbeeld otro, hinteramente otro, si e kaba accountancy mes, anto ke haña un trabou pa e bai hasi. Traha den horeca, haña caminda por haña un vaste baan cu ta pag'ele 40 ora pa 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 siman, e ta scoge pa bay esey en bes di bisa no, mi ta bay duna un par di ora boluntario di mi mes pa mi por haña experiencia anto drenta e mercado laboral. Pero mi por comprende tambe cu e situacion ta pone cu ya, sèn mester cuminsa drenta. Pues e por conclui anto cu e grupo di enfoke principalmente ta el e studiantenan cu ta den e parti di preparacion pa bay haci e trabou, enton e abo ta un sorto di coach cu ta guia nan tiki den e proceso ki nan pa cana yega na su meta final. Correcto. Laga mi dis bay bek na loke a entrega nos di invita bo. Baski bo nota, mi ta lesa titulo, Mientras nos no atende cu norma y balor di nos pais, Lágrima di bèrgwensa lo sigui asotanto e e otro ta sigui degenerashon di e pueblo aki ta den nos mes man. Ki bo kier a bisa? Sí, eigenlijk esaki ma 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 skibi e e publikashon aki na momento ku por ta mi ta bai un tiki bèk den pasado òf tres siman pasá mas o ménos kaminda tabata tin un temporada ku Kòrsou tabata wòrdu asotá ku ku videonan um, hopi sexual di hobennan anto bo ta mira ku tabata hobennan um, hopi yong um, hobennan den grupo um, bo ta mira ku nan no ta tin un klase di bergwensa ora e kamera ta pasa rond nan tabata sa ku tin un kamera anto nan mes tabata gosa na e momento ei um, bo ta mira tambe ku durante di e e e, e momentonan ku nan tabata graba ei niun di e hobennan no tabata tin um, um, protekshon seksual dus no tabata tin nada pa nan proteha nan mes kuné anto esei a pone ku eigenlijk mi a bai kuminsá pensa kiko ta pasando den nos pais anto nos ta un pais ku pa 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 tristu ke ta zona um, nos nos kosnan malu, nos kosnan negativo ta kue mas fama ku kosnan positivo. Si bo mira bijvoorbeeld un logro di un hoben, un logro positivo riba Facebook, kuantu di nos ta share? Kuantu di nos ta like? Kuantu di nos ta habri e video mes kabi tende full e intere produkshon di e video? Pero ora bo mira un video na un video na negativo kaminda hobennan ta bringa otro den kura e skol, graba otro, um, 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 bati otro, seksualmente nan ta atende ku otro, kaminda muchu me ta bisa nan, boso no hasi kos ei, ke men, anto bo ta mira kuantu hende ta share e videonan ei, mi mes a kue mi telefòn pone un un ratu un banda, konta kuantu hende a share e videonan ei ku mi so, el a pone mi pensa ku nos ta riba un página robes. Nos ta riba un página ku nos no tin norma i balor, no, òf nos no ta tene kuenta ku nos norma i balornan, nos no ta, nos no ta konbibiendo ku otro, pasobra den e video ei bo ta mira klaramente kara di tur e personanan i bo no ta pensa kon e mucha aki, pasobra un video ku bai rònt, aki dies aña e video ta ei ketu bai. Pasobra e ta den nos telefòn. Si ami skohe pa mi delete, ami a delete, ok, mi no tene mas. Pero kuando ta skohe pa hasi esei? Aki dies aña, por ehemplo, e mucha muhé aki disidí ku pasobra na e momento aki e tabata falta di atenshon, falta di edukashon, òf el a wòrdu imprimí òf oprimí pa e hasi esaki. Anto aki un par di aña di nobo e ta sintá den un posishon òf sintá den un kantor, anto un hende ta rekonosé bis'el, Ey, mi ta kòrda e vida aki di bo. Ke men, akshon ta un kos ku eigentlik una bes bo hasi el, bo tin ku kòrda ku bo no por trèk e bèk. Awe mi ta sintá den programa di radio serka bosnan, loke mi papia ta pa semper m'a papi'é. Pasobra tin un hende sintá na su kas ku por ta ta sinti ku ta grab'el. E radio emisora mes tambe tin grabashon. Dus nos mester kuminsá wak nos akshonnan, anto ban kuminsá pensa pa futuro. Nos mester stop di pensa ku awor aki nos ta hasié den grupo asina aki, anto nos no ta mira bek mañan ku Dios ke, òf nos no ta mira mañan ku Dios ke ki ta pasa, pasobra nos no por trèk e bek tampoko. Anto ora mi tabata mira tur e e situashon aki pasa kon hóbennan mes ta manera, ok, ki dia tin mas video ta lèk? Bo ta mira via Facebook tur e kosnan ei, ki dia tin mas video ta lèk? Kuarenta i piko video a kabi lèk, tantu video. E tabata pone ami pensa ku Nos ta riba un página robes. Anto Unda bo por influenciá e kos ei? Unda mi por influenciá, unda nos por influenciá. Mi ta kere nos kada un mester kuminsá hasi bon pa nos mes, anto bon ta yega na e pais aki. Si nos tur disidí riba e pais aki, ku ora un video aki sa, un video asina aki sali, nos no ta hasi kaso mas di nan, bo ta mira ku aki pa aki un tempu, wak, pasobra mi tin mi telefòn na kas. Si ami ku mi pareha disidí ku nos ta bai graba un video, nos ta grab'é. Despues un par di aña nos a disidí ku nos ta kue un clash ku otro, Ami of e ta kue rabri bo otro nos ta manda e video rond. Pero si e ta bai rond ta pasobra nos sa kon liye e ta wòrdu di share. Bo no por evitá pasobra teknologia ta avansando asina rápido ku bo no por evitá grabamentu òf eksponementu di algu. Si bo por traha riba norma i balor, anto einan mi ta kere bin bisa yori ku e no ta kuminsá solamente na kuater aña bai ariba ora e mucha drenta skol. E ta kuminsá unu na kas. Mi sa tambe ku kas, awendia si bo bai sinta analisá situashonnan di pobresa, situashonnan di nivel di mayornan ku tin ku tin nan estudio, ku no a logra nan estudio, e e loke ku nan ta edukando e yunan kisas ta lo mínimo. Òf e tempu ku nan por hinka den edukashon di e yunan ta mínimo. Ta nifiká ku nos mester ban ekipá e dosentenan na Kòrsou ku, wak, bira dosente awendia no ta djis bira un dosente, bo ta un edukadó, bo ta bai yuda eduká. Pasobra ta esei bo tin ku traha riba dje, bo tin ku yuda eduká. Ok. Mi ta ripará ku den e dokumento ku bo a publiká, bo a rekordá defuntu Zuster Monica Kapel. Sí. Kon bin? Mi tin ku bisa ku durante di mi estudio na universidat, nos mester a hasi un proyekto boluntario, kual mi ta kere, ami ta fin di dia ei mi a haña hopi apresio, amor pa tur loke ta trabou boluntario, pasobra e ta siña bo konosé E ta siña bo konosé bo bo pueblo, e ta siña bo konosé kiko ta trabounan boluntario, e ta siña e ta amplia bo konosementu i bo nètwèrk masha hopi mes. Dus, ken ku ta sinta na kas awor aki ku ta pensa ku e tin un par di ora disponibel ku e por hasi trabou boluntario, buska un di e fundashonnan ku tin na Kòrsou ku ta dunando bèk den nos komunidat anto aportá na dje. Pa mi bin bèk. Ma nos nos grupo a aserká Zuster Kapel e tempu ei, pasobra nos mester hasi un trabou òf un proyekto di komunikatsie en marketing. E tempu ei mi tabata hasiendo BBA, anto nos a aserká Zuster Kapel, Zuster Kapel semper ta tin su hendenan tabata yud'é boluntariamente, anto nos komo komo grupo tambe ta keda duna bèk. Dus ora nos a aserk'é, bo mester hasi henter un investigashon den e fundashon gaande, etsetera. Anto nos a skohe ku nos ke bai hasi un konferensha eigenlijk pa hubentut, pasobra nos tabata sinti ora nos mes hasi un un sondeo, Zuster Kapel tabata traha mas riba e parti kurativo. E ta ta hasi esun preventivo si, pero no na e nivel di hobennan di universidat etsetera. Anto eri nos a pensa ku nos ke bai hasi un konferensha pa hobennan di universidat, pero tòg riba un nivel kaminda nos por invitá dòkternan pa papia di epidemia, Nos por invitá zusternan ku ta trahando den e grupo, hendenan ku ta atendiendo ku e famianan infektá ku e vírus di HIV. Dus nos a nos a traha hasi un konferensha masha grandi mes. Anto den e momento ei, m'a skohe pa mi mes ku mi ke keda duna, mi ke sigui yuda den e organisashon ei. Anto mi tin ku bisa ku temporada ku Zuster Kapel tabata na bida òf ke tabata aktivo ku su fundashon, Mi ta mi ta konvensí ku na momento ku e videonan aki a sali, e manera ku el a sali ku e lo a sali vosiferá su opinion riba esaki ta pone ku mayornan ta bai kas bai papia ku nan yunan. Entonces esei mi a sinti falta di dje awor aki. Mi a sinti falta di e. No a tuma lugá na momento ku tantu video. Sí, el a bira el a bira un ratu ku e tabata pa loko. Anto mi a sinti falta no no solamente ora e kos pasa, pero mi a sinti falta di e persona ku nan por entrevistá Tur aña di nobo riba e materia, laga e konsientisá e hóbennan kiko ta pasa si bo wòrdu infektá. Pasobra awor aki no tin, no tin, no tin, no niun hende no no ta papia di e malesanan venériko. Kamente segun bo awor aki riba e aspekto por ehèmpel di HIV no tin ningun konsientisashon òf ningun akshon di konsientisashon ta tumando lugá? Mi tin ku bisa ku tin dos, tres organisashon ku ta hasiende, pero atrobe wak. Mi problema na e pais aki ta, anto esei mi tabata kòrda ku mi tabata splika Zuster Kapel tambe tempu ei, mi problema riba e isla aki ta, si nos ta sinku organisashon ku ta hasiendo e mesun trabou, nos ta bruando e komunidat afó. Dikon? Ami ta sali papia awe, mañan abo ta sali papia, otro mañan Buis ta sali papia, pero tur hende sa, tur hende, tur esnan ku ta sigui Chris, ora Cesar sende su radio, ai ku e kens Cesar ta bin papia. Dia Buis sende DJ, no, ku e kens Buis ta bin papia. Pasobra e siguidónan di Chris ta tende di Chris so. Esnan ku ta tende di Cesar, ta tende di Cesar so. Mi ta sinti falta di e organisashonnan ku tin ku traha riba edukashon, formashon i konsientisashon di nos pais, nan mester kuminsá traha mas den union ku otro. Anto mi por komprendé kada ken ta biba di nan di nan pida di nan pida pastechi ku nan tin i nan no ke pa niun hende subi e tereno ei òf traha pa nan tenchi, pero informashon mester kuminsá bin di di unu, e mester ta un union. Anto esei mi ta sinti falta dje sigur sigur riba e parti ei. No, kiko nos mester hasi pa buska e union ei? Pasobra no ta simplemente den e mundu ku bo ta menshoná ei. Tin mas otro áreanan den nos komunidat ku no tin union, pero unda nos mester buska e union ei? Mi ta kere. Mi ta bai un tiki mas den profundidat ku bo. Mi ta kere ora un kos ta, ora un kos ta bo calling, bo ta traele di kurason, anto bo ta trae real. Mi ta kere ku nos por yega na, pa nos por yega na union, ta na momento ku abo sinti ku bo ta kla pa sirbi. Mientras tanto ku bo ta sinta riba e stul ei i bo tin ku wòrdu sirbí, nada no ta sosodé. Na momento ku bo ta den sierto funshonnan, anto bo sa ku e funshon ei ta un funshon ku tin ku sirbi, anto e ora ei ta na su lugá pa bo pa bo sirbi. Mientras tanto ku hendenan ta sinta riba stul i i nan ke wòrdu sirbí, nos pais no ta bai dilanti. Ami sa boy, segun mi no, semper ta usando e kos ei. Ora ta temporada di carnaval tin union den e pueblo aki, of no? Si, si, union completo den e pueblo. Union carnavalesco. Union carnavalesco ta existi to. Yo men di henter e pueblo aki ta prepara pa celebra nan carnaval. Y tur hende ta hunto den union celebrando e cos y tur union grandi tin. Si bo wak con nos ta haci carnaval na Curaçao. E union cu tin, kico nos mester haci pa e sigui biba? Pero pues, Ay, que nami ta pega. Tin un punto toch ku no, ta bon nos para ketu na dje. Ta asina ku i, i ba toka e, to, e punto tambe, ku desaroyo a bai laga hopi hende aki na Kòrsou. Okay. Teknologia desaroya a bai, anto ki ta pasa, no a prepara e pueblo debidamente pa bai mei ke kos akinan, pa yuda guie, pa nan por komprondé kambionan ku ta tumando lugá. Ki ta pasa? E hóbennan ta haña inter e proseso ku nan na skol, den bario, amiga, etsetera. Nan ta sigui, nan tin sistemanan ku nan por por pursa modo di haña teknologia, etsetera, pa nan por dominé. Siendo ku un mayor ta leu for dje desaroyo aki. E ta mira e kon ta pasa, e ta mira e mucha, pero e por dun'é un guia, nada, pasobra e mes no por dominá òf no sa ki ta pasando. Anto basá riba esei mi ta kere ku nos a faya drástikamente den e parti di guia di nos mayornan. Anto el a bin como un punto kinan. Anto nos tur ta lamenta, nos tur ta critica e mama, no e mama ta, no e tata ta, pero nos ta para ketu cu e mama aki tin forma of e tata, e mayornan tin forma cu nan por en berdad ataca e problema aki, anto yuda nan, yuda nan pa sali for dje situacion Mende akinan. riba tereno politico tin un trabou di wordo haci pa crea Correcto. posibilidadnan pa Correcto. desaroya famia. Famia. Ta un punto Anto, es- mucho, y esei- nos a mustra koe diferente, na diferente ocasion. Pero kita pasa ta manera cos cu ya, ta ta koe loco bo ta papia, pone un banda, y laga e desaroyo cana bay. Y awe nos a yega en berdad na un situacion cu mi ta bisa bo francamente mi tambe ta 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 cuestiona henter e desaroyo aki, specialmente cu mayornan cu no tin e capacidad y no tin e arma den cas pa nan arma, mi ke no tin e posibilidadnan pa nan por sigui guia nan yunan den e rumbo positivo. Kementi, riba nivel nashonal. Korekto. Nos maneho di pais e ta enfoká riba famia? E no ta enfoká, e ta nechi si ta papia di dje, di famia, ròl di famia, mester es kiko, pero den práktika bo no ta mira nada sosodé. Direktamente dirigí riba e proseso. Sí. Sí, mi ke kohe un parti ku toevallig poko di mi mester hasi un presentashon pa un skol di Buena Vista. Anto, dikon? Pasobra mi ke konsientisá e dosente di Buena Vista ku no ta e mesun mucha di un otro bario batin. Mi no, mi no ke, mi no ta papia malu di Buena Vista, ta un bario ku mi ta trahando den dje, anto ku mi tin hopi apresio p'e, pasobra mi ta kere den su hendenan. Pero nan falta empoderashon, nan falta atenshon. Anto den e e plan di urgensia di gobièrnu ku nan a traha, tin Buena Vista tambe komo un di e barionan di prioridat ku mester atendé. Anto si nan den e investigashon ku Censo a hasi na 2011, nan ta papia di 71% di e personanan bibá den e bario aki ta laag opgeleid kua enseñansa. Ta nifiká ku ta hendenan ku ta un lbo òf mas abou. Ta nifiká ku e famia aki no tin e sufisiente know-how pa bai mei ku teknologia, pa komprendé kiko e teknologia ta. Pero e yu di djei si ta hañando na skol òf sintá bo e palu ta mustra anda ke tin un telefòn inteligente, anto e mucha ta buska informashon robes di e telefòn. Pasobra e mami no tin e forsa òf e toolsnan pa bis'el, Mi yu, ora bo ta subi un telefòn asina aki, ta esakinan bo por hasi riba dje. E mama ei mira yu bin ke smartphone ei òf nan a logra kumpra un smartphone p'e, pasobra nan ta logra esei tambe. E mami no tin espasio pa kontrolá si e yu ta riba goeie pad òf no. Anto, ora bo lesa statistikanan ku ta papia ku bo di 71% ta hendenan ku falta di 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 enseñansa, mi ta pensa di si nos ke ban traha riba desaroyo, tin sentronan di bario, tin tres skol den e bario ku kisas. Gobièrnu mester por adoptá parti mèrdia, kuminsá pone ku e ta duna no òf atardi den oranan di anochi kuminsá duna bijscholing na famianan over di edukashon. Awor bo por bo por bai den diskushon ku mi kuantu bia e mama lo bin e e e enkuentro. Nos mester stoi pensa kuantu bia nan ta bini. Nos mester kuminsá laga esun ei bai bisa su bisiña no ambos winda bo sa kiko tabata bon ayera e e charla ku ta tin ayera over di konosé kiko ta e nesesidatnan di bo yu no tabata bon. Aki dos lo no ta bolbe ripití esei, pero otro siman tin un mas. Mi ta, mi ta invitá bo ban. Nos mester kuminsá traha riba nos pais preventivo anto riba un, riba un base amplio. Nos ta trahando solamente nos ta warda ora e kos pasa, anto nos ta bisa oké, mi ta sali bisa, polis ta sali mesora ku un komunikado. Nos ta warda, nos ta pidi tur hende ku tin informashon di e hóbennan ku ta riba e video pa duna keho pasobra ta un kos kastigabel. No, nos mester kuminsá traha preventivo. E video ke a pasa shonnan, ki lès nos a siña fei dje? Unda nos ta ban traha awor? Kiko nos ta ban logra? Pasobra mi ta mi ta mi ta hopi sigur sinta awe akinanan ku lo tin dos tres hóben pensando ki dia ta nan beurt pa nan graba pa di nan bai rònt pa nan wak ki akogida nan ta haña. Si mi tende bo papia ora mi ta ku pensa ku Kisas mester di un Ministerio di Famia i Bienestar ku ta bai enfoká den barionan pa duna e pa halsa e nivel di famia. Bon, tin SOW ku tin e departamento di Familie en Jeugd. Mi tin ku bisa ku, ya, mi ta, mi a komprendé ku tin diferente reto di nan edifisio, ku hopi di nan no tene na trabou, etsetera. Dus mi por komprendé esei. Pero tin e departamento ei kaba in place. Anto mi ta kere awor aki loke mester bai hasi ta Kuminsá buska. Pero enfoke no ta dirigí riba desaroyo di famia. Sí, anto mi ta kere einan nos mester yega. Nos mester ban kuminsá pensa riba e parti di desaroyo. Buska e ámtenarnan ku ta welen di bai e extra mile i ku despues sinkor ta welen di subi su trabou. Por ta ta kuminsá un tiki mas lat parti meinta, pero e ta drenta bario atardi, invitá hendenan bin sinta den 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 un di e skolnan ei. E skolnan ei mi ta kere tur ta welen di habri porta tardi pa eduká mayor. Anto wak, awor mi a kohe un bario Buena Vista, pero mi ta kere meskos ku Buena Vista, den e plan di urgensia tin kuater bario, por ehemplo. Pero banda di e kuater barionan ei tin hopi otro bario ku tambe mester atenshon. Dus, anto den tur bario awendia tin un skol. Ke men si bo kuminsá via di skolnan, kuminsá eduká e mayornan, bo ta yega. Manera mi a bisa tambe, nos mester siña nos edukadornan pa stòp di ta un edukador, òf stòp di ta un teacher, anto kuminsá di ta un ayudante pa yuda educa pasobra mester concientisa e hobennan tambe si e mayor su informacion no ta yega suficiente como docente abo ta e di dos guiador den e mucha ki su bida anto bo tin cu cuminsa dedica tempo na haci esey. Abo ta pensando den e comunicado di bo mester bin cu uniformidad den concientisacion Ki bo ke bisa kesey? Sí, ta loke mi a bisa hoy, nos tin diferente fundashonnan ta traha riba konsientisashon, ta traha riba prevenshon, nos tin diferente organisashon ta traha riba tur e diferente areanan ei. Ma kiko lo bo ta kemen di uniformidat den e kontenido di e konsientisashon? Esei mi ke bisa. Wak, na momento ku ami ta bai papia algu den un bario no, ta p'esei mi a bisa hoy, si ami papia algu anto mi kai na fabor òf na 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 agrado di e bario, dia Cesar drenta hasi e papia di e mesun kos ku eigenlijk mester tabata un herhaling. Si bo djis papia un òf dos frase otro, nan ta bisa òf ta Chris òf ta Cesar ta papia ku e kèns. Anto ta esei mi ke men nos mester kuminsá sentralisá. Si tin fundashonnan ku ta haña supsidio òf ta traha di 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 kurason Dunando informashon, nos mester kuminsá papia un idioma. Nos mester kuminsá papia loke ta e realidat. No papia un kos djis pa sensatsi, pasobra tin di organisashon ei tambe ta bai bai papia un kos djis pa sensashon, anto spanta e famia un ratu, despues nan ta tende ku e e potrèt aki un ta bèrdat ku si bo haña malesa di e potrèt aki bo ta haña, anto esei ta pone ori ku e famia ta disidí ku bai deze, ami ta kere mas di e malesa, mi ta bai pa loko. Am ta kos ku nos a yega pasa den ora nos ta ta nos tabata traha ku Zuster Kapel. Dus bo tin hende den bo organisashon mes tambe ku ta bai bai duna charla, ta bai pa schrik hende af en bes di bai duna informashon. Anto atrobe mi no ta kere den spanta komunidat, mi ta kere duna informashon korekto. Awor aki mes, por ehemplo, a mi kon voorbeeld ku bosan, awor aki mes, por ehemplo, den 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 Sur Amerika ku tambe na na den na Estados Unidos, por ehemplo, awor aki tin un situashon, por ehemplo, ku HIV, e hen ta e e kos a bira un tópiko ku tur niun hende no ta wòri mas kuné. Nan ta asta hungando Russian roulette ku HIV. Ke manera nan ta sali kaya pensa ku okey, awenochi nos ta ban Wak si nos ta hasi unprotected sex, anto wak si nos ta bin wòrdu infektá ku e virus. Pasobra marketing wise nan ta hasiendo komo si fuera. Ku awendia bo por biba bo por biba trankil ke malesa. Awendia bo por biba mihó bo tin HIV ku bo tin suku. Anto mi ta kere ku un marketing strategy asina ta bon. Mi ta bisa ku nos mester ke ta spanta hende ku HIV ta un monster. Pasobra bo por biba largu ku HIV awendia. Pero bo mester duna hende informashon korekto si. Bo bin bisa un hende ku mihó bo tin HIV ku bo tin suku. Pasobra esei ta pone ku aki un par di dia ñu hende ta wòrdu ku protekshon. Pasobra si mi si mi si mi a mira famianan den kas ta biba ku suku, e struggle-nan ku nan a pasa ei. Anto ku mi haña HIV awendia ta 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 ménos ke esei, mi tin doló di kabes. Pero pero nos nos komunidat tin e forsa pa enfrentá e kosnan ku ta bini riba nos ei. Pasobra e ta keda pafó di Merka, e ta bin Kòrsou tambe. Mi ta kere ta yega kinan, pasobra meskos ku tur kos ta yega Kòrsou, bon i malu, esaki tambe por yega. Pero ta robe, mi ta kere si e e organisashonnan ku ta trahando riba esaki, Bo ta mir, bo ta señalando ku den eksterior tal kos ta pasando. Ban sinta huntu, ban traha huntu, nos ta prepará nos mes traha adelantá. Si nos ta mira kaba ku e kos aki ta bai bira un problema, nos mester kuminsá pensa, oke, kon nos ta ban ataká esaki? Kon nos ta ban subi nos plan di kampaña pa nos por konsientisá hendenan ku, hey, lanta fi soña ku e kèns ku nan ta hasi ku bo sai, ta pasobra e ta e kompanianan di remedi ke bende mas remedi. Oke, oke. A yega, nos yega na ki momento bo bai un pouso, eh, amigu? Bo ta regl'é pa nos? Fantástiko. Nos ta bai un pausa ratu, despues di pausa ta bin bèk mes kayente. Imagennan grabá den mi memoria A moldia mi kurason ku bondat Ignorando e brio di bo solo Sin kapasidat pa admirá bo bunitesa E kanto di Paraná ta kompañá mi I e brisa di nort ta mi instinto Sin ainda mira bo grandesa I siendo un feto Kòrsou yama stima bo I awor komo bo yu mi bo presensia Bo rikesa i e amor di bo baranka Enfoká riba bo beyesa i flor i fauna I e sonido di laman ku ta komprobá Tur lokual ku m'a makiná. P'esei mi ta orguyoso di bo grita ku mi ta yu i Kòrsou. Ola nan dal, dal, dal den nos baranka. Laga mi sinti ku ta di Kòrsou mi ta. Ola nan dal, dal, dal den nos baranka. Laga mi apresiá lokual na feto m'a vislumbra. Si mi tin ku bolbe nase lo mi roga shelu pa onorá mi un bia mas ku rason leño e dushi sintimentu ku mi a sinti siendo feto a aktiv'e amor inkondishonal pa mi pueblo despues di disfrutá lokual ku bo a representá mi por a titulá mi mes un gran patriota un yu fuerte sosteni mi kultura ku a krese bira grandi i a biba pa stima bo. Ai Kòrsou mi patria, mi refugio, mi pais, Inisio di mi storia kuminsá siendo un feto, despues mi a mira lus di nos dushi solo na final di nos laman. P'esei mi ta orguyoso di bo grita ku mi ta yu i Kòrsou. Ola nan dal, dal, dal den nos baranka. Laga mi. mi sinti ku ta di Kòrsou mi ta. Ora nan dal, laga mi apresiá lokual na feto m'a vislumbra. Ku orguyo lo mi grita kuantu mi stima bo. Mi ta bo yu i komo bo yu lo mi ta un sosten. Na mi kultura, mi bandera, eh. Orguyoso mi ta, oh, oh, di bo playanan i bo baranka. Dichoso di ta yu di Kòrsou. Ola nan dal, oh, oh. Laga mi sinti ku ta di Kòrsou mi ta. Ola nan dal, laga mi apresiá lokual na pecho m'a vislumbra. Ola nan dal, oh, oh. Hey, laga mi sinti ku ta di Kòrsou mi ta. Ola nan dal, dal. Laga mi apresiá lokual na pecho m'a vislumbra. Oyentes tan bon tardi, un biaha mas, bo ta den nos programa Politica Progresivo y nos ta conversando interkambiá pensamentu for di punto di bista di señor Christopher de Wind, sociaal werker, social worker, i ta hasiendo mas esfuerso pa e por logra tin influensia den e mundu di e hóbennan. Anto Buis, awor nos a tin un kombersashon basta interesante di un punto di e e desaroyo di social work di pasado e ora aki. Sí, bo sa ke ta pasa? Mayornan naturalmente tin e boluntat di yuda, di kontribuí i nan tambe ke duna un man pa trese kambio, pa guia hóbennan etsetera. Pero nan falta informashon, nan falta guia, nan falta konosementu un tiki mas profundo dje proseso kinan. Anto ki ta pasa? Naturalmente bo tin trahadónan profeshonal ku ta supos di drenta bario i guia mayornan, yuda nan òf a lo ménos instruí nan ki ta forma mas mihó pa deal ku e hóben, komprondé lokual ku ta pasando, siña konosé e problemanan ku tin, kon ta deal ku e problemanan. Pasobra aki serka mayornan hopi bia dor ku nan falta e informashon nesesario, e manera di deal ku e hóben ta di zundr'é, Ta kiko i kens bo ta hasi? Palabranan malu ta kai p'e hóben, e hóbennan ta bira rabiá, ta bira bai. Kebe no tin un komunikashon sano entre mayornan i e gruponan konserní. Anto e profeshonalnan ku drenta bario ta e trabou ku nan tin pa guia e mayornan pa nan por tin e konosementu nesesario pa kon nan na nan turno por enfrentá e problemanan di kas. Ke hóben ta bin kuné fe skol, fe bario, fe loke siera, pero nan nan tin e problema i nan si ta sigui e kaminda komo tal, pasobra nan ta siña fe bario ki kon e komportashon mester ta. Sí, pero awor aki nada di e bario. Nada di e bario. Bo a komprendé? Nan, ya, dan nan awor aki, por ehèmpel, mi a komprendé ku ofisina será, mi sa ku ta na kas nan ta kon pa warda te e momento bini, pero mi ta kere firmemente ku un trahadó profeshonal ku ta traha na interes di habitantenan di bario e mester ta kaminda e habitantenan ta. E mester ta den e bario komo tal i yuda instruí e proseso pa trese kambio komo tal. Segun mi nos tin asta e infrastruktura, kada hopi bario anto tin nan sentro di bario ku por hasi Bon uso di nan. Nan por hasi bon uso di e P'esei e sentro di bario t'ei, e sentro di bario pa yuda den formashon. E sentro di bario t'ei pa yuda den guia, pa yuda den e parti. Enton naturalmente e direktiva mester bai sinta hasi e trabou. E direktiva t'ei pa manehá e totalidat, pero profeshonalnan mester drenta bario ku tin konosementu dje materia, Ku sa kon deal ku e problema, ku sa kon splika mayornan manera pa nan por komprondé manera fásil ku nan por komprondé dje proseso ku ta kanando awor, ku ta drentando mundu, rònt mundu ta drentando awor aki. Bo tin ku guia e hóben, guia mayornan tambe den esaki. Bo sa ki mi a ripará tambe, tin bia e mayor mes ta un hóben. Si, tambe ta un dje puntonan Ta un sigur sigur. realidatnan ku nos ta bibando Korekto, kuné. korekto. Si. Ke mende difisilmente ku e so por guia su surrounding. Korekto. Su famia chikitu ke tin. Korekto. Mi diku bisa tambe ku den e estudio ku nos ta hasi òf esun ku ami a studiar af den dje sigur na universidat e so di social work social worker bo ta haña seis luna training full pa bo bai traha den bario. Oké. Ke men e parti di trahadó sosial ku por atendé ku un bario, bo ta haña tur e toolsnan, tur e lèsnan nesesario kon bo ta hasi investigashon den e bario pa bo sa ki ta nesesidat di e habitantenan, kiko ta e tur e kosnan ku nan tin mester. Ken bo ta kla prepará pa bai hasi trabou den bario. Ke men e nan kaba, bo tin hóbennan ku ta sali fi. Riba nivel di bachelor. Bachelor, si. Bachelor. Mi tin ku bisa ku hopi di e studiantenan òf ku eks koleganan di mi ora nan a kaba di studia, ora mi papia bèk ku nan, Mi puntra nan kon a bai ku nan, ki nan ta hasiendo, mi ta tende ku nan a bai traha pa SOA. Dus mi tabata bira kontentu, pero ora mi sigui puntra un tiki mas, nan tabata hinka nan den e trayekto di un proyekto. Dus mi por komprende tambe ku tabata a kòrta masha hopi mes den e parti di di e begroting di SOA. Dus esei a pone ku e hóbennan aki por a drenta den trayekto di proyekto ke men ku tabata kasi similar na e e loke ku ku un onderstandtrekker ta kobra ku un vergoeding adishonal riba dje. Anto esei tabata eigenlijk nan pago pa luna. Mi por komprende ori ku e hoben no ta bai ta proaktivo. Pasobra ora e kabi traha tres ora òf kuater ora pa SOW no, e tin ku bai traha un otro kaminda mas. Pa e e sèn ku nan ta pag'ei pa e loke ku el a studia ke tin ku paga bèk na SSA pasobra esei ta mesora ta bin bati na bo porta puntra bo ku a bai. E tin ku bai sigui stu, e tin ku bai buska un bijbaantje, un job adishonal pa e por kubri su gastunan. Ke mende e profeshon ku el a kaba di wòrdu prepará p'e, e no a bai ehersé niun momento soba e tin ku traha sèn pa e por kumpli ku debe. Sí, anto si el a bai yuda mes den e trayekto di proyekto di SOW, hopi biaha nan ta laga nan hasi back off, back, back office work, trabounan administrativo, E intake di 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 e personanan ku ta bai bishita e kas di barionan, pero ta hobennan, esaki mi ke bisa, ta hobennan ekipá òf studi afgestudeerden ekipá ku konosementu pasobra ta kòrda bo bo a dediká seis luna. Anto e estudio tabata basta práktiko den e sentido ku bo ta haña e teoria pero bo tin ku hink'é mesora den práktika. Nos kada un grupo mester a drenta un bario bai hasi e trabou pa nan por Toets bo si bo tin e konosementu i e abilidat pa bo traha ku e habitantenan, kon bo ta traha ku nan, kon bo ta pone e proyekto te wòrdu ehekutá. Ke men, bo por hasi uso di e hendenan aki su kapasidat pa drenta barionan i kuminsá move. Kende bo ke bisa mi tin hende prepará na Kòrsou pa hasi trabou den bario na bienestar di famianan? Mi ta kere ku tur aña di nobo universidat ta ta entregando Bachelor of Social Workers. Dus mi ta kere tur Kuantu ta ongeveer? Mi mi no por bisa awor aki na cifras, pero Exacto, dia pero ami a kaba, dia ami a kaba Sí. nos tabata sigur un kuater, sigur un 46 ku a kaba den e aña ku ami a kaba huntu. Serio? Ke men si tin 46 riba e isla aki, Pa esun aña ku ami a studiar af, ami a studiar af 2014, mi ta kere tur aña di nobo, ta tin un aña ku no ta tin studiantenan wanta ora ki e e e opleiding pa nan por revisá etcetera. Sí, sí. Pero nan a sigui, ke men tur aña di nobo Men bo ta tin- entregando social Tin worker. sufisiente trahadó sosial na Kòrsou ku ta wòrdu produsí Sí. ku por drenta bario, yuda desaroyá famianan Sí, den mi bon tin ku, direkshon. sí, sí, mi tin ku bisa ku pa falta di trabou hopi ta bai skohe pa hasi nan pedagogisch getuigschrift. Dus nan ta bai studia pa bira docente. Anto nan ta bai duna sociale vaardigheden na muchanan di skolnan sekundario, mbo, sbo, etcetera. Anto ku no ta e grupo ku ami ta kere ku mester di edukashon ku nos ta ekipá p'e. Ami ta kere nos mester bai Pues tòg bo ta sa un tiki kos mas ei? yòn. Bon, mi ta sa dje ultimo desaroyonan, pero e punto ta ku komo trahadó di edifikashon di habitante di bario, bo no por ta sali for di un ofisina, sinta den un ofisina pa hasi trabou ku nan. Bo tin ku bai No, kaminda bo e bo tin ku kliente ta. drenta, bo E tin ku punto di drenta salida. e field, E juist. problema bira tòg un tiki mas serio, pa motibu ku trahadónan profeshonal ku mester drenta bario ta ta tin ku ta bisa ken ta garantisá nan seguridat ora nan Si drenta ta bario. bien seka, si. Esei bien seka. Ke men Sí. signifiká bo a studia pa un materia, bo sa ku tin bia bo ta drenta un bario haña bo ku situashon tiki difísil. Sí. Pero ta bo strategia bo ta usa, bo manera di atendé ku e kliente. No drenta bario kaminda bo bisa kritiká. Ta di kon bo ta kiko, kon bo ta No, kuminsá komprondé, papia kuné, kita e problemanan ku nan ta enfrentá, kon bo por guia e proseso kinan di la manera bo trese kambio komo tal. Anto esei tabata e punto ku a pone ku e trahadónan di mes a be konsentrá nan mes den un ofisina i no drenta e bario pa motibu di seguridat, pa motibu di diferente otro motibunan mas ta menshoná. Ku na mi punto di bista no mester ta e punto di lansa ku ta stroba bo di hasi trabou. Ke men di nos por bisa ku e trahadó sosial prepará na Kòrsou ta e agente di kambio pa bario? Klaro. Sigur, sigur. Señor Christopher. Sigur, Mester sigur. presente. Ami ta kere ku esun jafó tampoko lo no ta ekipá. Ami ta kere ku esunnan di Kòrsou akinan nan tin sufisiente um, konosementu, nan ta haña sufisiente informashon, materia pa nan por traha kuné. Nan ta sufisientemente ekipá pasobra ku ara bon pa bo por pasa sierto um, módulo di bo di bo opleiding. Bo estudio, sí. Bo mester por prueba ku bo por kue e loke ku bo a skibi den e e e e e verslag ei hink'é den práktika. Anto ta asina e opleiding aki tabata funshoná. Ta nifiká ku mi ta kòrda por ehemplo nos mes a drenta bario di Nieuw Nederland e tempu ei, pone ku e bario kompleto a uni pa hasi algun kos kaminda. Oké. Dus mi por bai den den historia di esei pero e no ta e kaso. Pero anto meskos ku nos ta tin barionan ku a bai Gibraltar, ta tin barionan ku a bai Domi. Dus den e aña ku ami tabata studia ei. Korekto. Anto ta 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 kuestion di duna e hóbennan aki e tarea. Por ehemplo, kisas SOA mester bai pensa riba un manera di tra traha riba su su begroting. Duna e chèns pa hóbennan òf no, mi ta papia hóbennan, Professional. profesionalnan aki e chèns di drenta barionan, prueba nan mes. Pasobra si nos ta papia di e mester ta tantu aña eksperensia, unda nos ta bai duna e eksperensia ei? Korekto. Si no tin un kaminda sosial aki nan habrí pa mi por pa mi por demostrá bo mi konosementu di buki, ku mi por hinka den e e parti práktiko i mustra bo mi eksperensia, hamas di bo bida bo ta bai bisa mi ku mi tin añanan di eksperensia. Ke men di eigenlijk e hendenan aki, e e e e ministerio eigenlijk tin field workers pa traha. Correcto. Mester Sí, sí, tin sí. el. Pero es Supposedly insuficiente. tin Nos tin suficiente, keremi, nos tin suficiente. Tin di nan ku mi sa ku a bai Isla Riba awor aki pasobra ya, e proyekto a kaba. Eso a bisa nan ku e proyekto a kaba, nan no ta verleng. Tin a skohe di bai Boneiru pasobra Boneiru fe di el a bira um, bes. Bes. Nan ta hinkando den e parti sosial enormemente. Bon, mi a kabi lesa ku un un gobièrnu hulandes a disidí pa e bes eilandennan invertí pa aña 9.8 miyon euro na opvang di sero pa kuater i kuater pa diesinku. Sí. Wak, atrobe, e, e ta un realidat ku seker nan e, e parti sosial ta hopi bon ekipá. Mi konosé hendenan ku a kita fe trabou djakinan ku a kabi kuminsá traha, anto bai enanan. Ami mes tin un amigu awor ki ta bibando na Boneiru ku ta traha den un parti di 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 rekrutá hende ta tur ora ta bisa mi, Amo Chris, mi ta mira masha hopi posibilidat pa bo kinan konosiendo e eksperti e e e konosementu ku bo tin etsetera. Pero ami mi kurason ta bati pa Kòrsou. Ok, Ke men bon. mi tin ku mi tin ku keda aki un ratu mas. Mi ta bisa un ratu mas pasobra mi ta sigui pusha te kaminda ami sinti tambe ku mi tin ku pusha. Pero mi tin ku bisa si ku si bo mira por por ehemplo kon e paisnan ei ta hinkando den e parti sosial, e problemanan sosial ku nos tin òf ku nan tambe lo tin, ku nan tin aktualmente, mi ta kere lo redusí. Bo bo midier bisando den un aña tur problema ta bai, pasobra problema t'ei pa semper. Ami ta yama nan problema tampoko, mi ta yama nan reto. Korekto. Mi ta kere nan lo t'ei pa semper, pero si bo tin sufisiente hende kapasitá pa deal ku nan, bo ta suavisá hopi kos. I yudando e situashonnan sosial ei, atendiendo ku e situashonnan sosial ei na tempu, mi ta kere nos lo bai yuda hopi tambe den baha gastunan di hopi otro pòstnan ku ta keda subi. Bo bai traha riba e parti sosial, por ehemplo, bo ta bai baha den e e mesun e mesun pòst di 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 Onderstand ei, bo ta biba sigur den dje. E mesun un pòt di wèrkloosheid, bo ta biba hopi den dje. Si nos atendé ku e barionan manera mester ta, mi ta kere ku skolnan tambe ta bai tin hopi mas, nan por traha ku e hóbennan hopi mas dirigí riba kiko ta e nesesidat di e hóben. Nos atrobe mi ta bolbe bai riba e edukador. Kita fe de mentalidat ku ami tin ku djis duna lès. No, bo tin bo tin ku yuda Ma eduká esei ta tambe. bèrdat tur ta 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 kambiando. E dosente no tin manera binti aña pasá mas. E tin ku bira un un coacher e tin ku bira pa e e yu e e e e hóben ei den skol den su klas bira un mihó hende. Claro. Te te esei. e funshon ku ta bai kambia bira. I e El a modelo, kuminsá kaba. i e modelo ku ta keda usá internashonalmente tambe na Hulanda, tur eseinan tambe ta e modelo di opbouwwerk. Opbouwwerk, Ken bo sí, tin ku drenta opbouwwerk, sí. bario i Sí. huntu ku Sí. e kliente bo ta Street corner traha. workers. Street corner workersnan. Sí. Pa ami hopi Komprondé bia nan problema, guia e proseso Sí, akinan huntu sí. ku nan. Bo ta komprendé? Mi tin ku bisa, ami ta trahando den den skolnan públiko, mi tin ku bisa den tur skol bo ta mira e bon dosentenan ketu bai, pero e dosentenan tambe di un banda nan a wòrdu desapuntá tin hopi kos ku a primintí nan ku lo a drecha anto nan no a hañ'é. Ke men atrobe bo ta bai atrobe manera mi a kuminsá mi entrevista nos ta kedando den un sírkulo visioso ku tur kos ta Nos ta ku sali afó sí anto mientras tanto nos no ta kla pa sali fe dje nos ta keda ripití e mesun mesun retonan ku mi a bisa nos ta papia di dje. Mi tin ku bisa tambe ami semper mi ta puntra wende dosente ingeniero architect whatever ku bo a studia Dikon bo a studia p'esei? Entonces, si ami a studia social worker pasobra mi tabata kurioso pa sa e komportashon humano, dikon mi ke sa e komportashon humano ke ta kanando robes? Pasobra ami ke pone bèk riba su rail. Anto p'esei ami a skohe p'esei. Anto meskos ku ami, mi ta spera ku tur trahadó sosial ku ta bai drenta e aña eskolar aki, tur hende ku ta bai drenta den e loke ku e ta bai studia awor aki, puntra bo mes, Dikon mi ta bai skohe pa mi drenta e profeshon aki òf pa mi studia pa e profeshon aki? Enton na momento ku bo kabele. Enton ku di spera ta un mes pasobra manera mi a kuminsá mi entrevista mi a puntra bo ken bo ta, dikon bo a skohe social worker pasobra eigenlijk social worker ta un trabou hopi dirigí riba desaroyo di e persona. Sí, anto dikon mi a bisa mi ta spera pasobra wak es pa lastima ke ta no tin un bon screening na inisio. So si tin un bon screening, bo sa precies si un hende a drenta ku tin un calling of ku un hende ku a drenta pensa, ey, den kuater aña mi tin mi HBO diploma, anto mi ta kla ku e kos aki. Anto esei, e, e, e tiponan ei tambe bo ta haña bo den Bo ta klas. haña bo ku e realidad, pero Anto tin ku a drenta asina, no? Durante di e proceso ei, Si e estudio ei ta profundo, e ta cambia di idea. Sí, anto tin ta kai afó pasobra nan mira ku no ta p'e, pero tin ta drif, drif, drif yega al final tambe. Sí, Anto nan tin kere ta. mi den mi, den, den mi añanan di estudio mi a mira hopi di eseinan tambe. No ta p'esei ami ta papia di eksperensia, mi no ta papia djis pasobra mi, e, e, mi ta No, ami pens'é, ta kere bo, mi ta kere. ami ta kere ku un hende ku skohe pa algu, E tin dos dos motibu. Òf e ta hasié di kurason, òf e ta hasié ku konsenshi. Anto si bo hasié ku kurason, kere mi, bo ta mira frutanan di dje hopi mas lia. Ma esei ta bèrdat. Ten mi ta studia tambe pa pa na universidat na Hulanda, na Sociale Academie Rotterdam. En bèrdat e tin dos direkshon. Sea bo ta tuma pa maatschappelijk werk, bo ta tuma pa human resource. Anto nan bo a skohe human resource. Pero ene nan ku a skohe pa Pa maatschappelijk werk tin nan ku a pasa momentonan difísil ora nan a ontdek nan mes pasobra asina profundo e studio ta bai. Ken bo ta? Tin nan, mi ta kòrda tin dos tres ku a kometé suisidio pasobra nan a realisá nan mes kos asina grandi ku nan por a manehá nan mes mas. Bo comprende? Dus e studio e normalmente ta hopi profundo pasobra bo sa unda bo ta pará Pa abo bira parti di e problemático den field. Correcto, correcto, correcto. Pasobra bo ta atendé tur dia ku hende ku situashonnan ku kisas ta afektá bo mes tambe. Bo mes ta fuerte prepará pa enfrentá situashon ku bo ta bo famia den dje. I ta importante pa bo traha ku un team. Exactamente. Pasobra un ta sostené otro. Exactamente. Bo comprende? Pasobra natural e problemanan ta asina serio, asina profundo, ku bo so bia no ta haña e solushonnan huntu ku e habitantenan. Anto si bo tin un team, Un ta un ta pusha otro, un ta anto ora bo ta haña bo un tiki mas sigur di lokual bo ta Mi hasi por den e bario. imagina mi, mi mi sa ku señor Tubert por por konfirma esei. Bo drenta bario anto bo haña bo ku un famia ku tata kaba haña ontslag, anto mama taba haña ontslag, nan tin dos yu, di di kuater, di dos yu. Kon nan ta kon nan ta bai move ke famia? No, mi tin ku bisa ku esei ta un situashon hopi e Bo ta topa bo ripití, e ku ta ripití, e ta ripití masha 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 frekuentemente. E ta un situashon hopi ferfelu, e ta un e ta keda un kos delikado. Mi tin ku bisa ku e ta sosediendo hopi. Anto ya nos komo trahador sosial na skol na na den servisio manera kaminda nos ta ei nos tin hopi atenshon pa e situashon ei pero ta atrobe bo ta keda na e parti di verwijs door no. Ami komo trahador sosial di skol tin ku pone e mayor e famia mesora na instansha konserní anto ke pensamentu ke deseo ke instansha ei ta bai hasi su trabou. Oke pero un famia asina ei laga bisa atrobe di un kas di FKP kon ta si kumpli ku su huur kon ta si kumpli ku a kolekta Ku ta si kumpli ku kake fiansa ku tin na ACU òf na banko. Bo mester por influensiá e situashon p'e tambe. Korekto. Ta keda trankil. E nan ta sosodé? Sí, mi tin ku bisa ku den e funshon ku ami ta, e no ta e no ta e funshon ku ami por por hasi esei. Loke ami por hasi ta pensa, yuda e famia pensa kreativamente kon e ta solushoné. I i inskribí mesora e famia aki na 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 instanshanan, por ehemplo na SOA, pa kuminsá yuda. Mesora mi ta pone na den kontakto ku e trahadó sosial di FKP pa su situashon por wòrdu atendé. Pero parti di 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 debenan keseinan bo ta mira awendia ku tin mayori òf hopi kompania ta lantando konsolidashon di debe etsetera pero komo ta bai konsolidá debe di kuende ku no tin entrada. Exacto. Dus e situashon ta un Anto, situashon hopi nan ferfelu. porsentahe ku ta pone riba e lening ku bo a hasi Sí. ta hopi altu. Sí. Hopi Anto altu. bo tin e famianan tambe ku dor di falta di informashon i Ja. edukashon Ja. ta bai e kompanianan ku ta fia nan sèn ke e interesnan èkstra mas Extra haltu mas ei. altu. Mi Anto ta mester ora di nomber, No, tur mi hende tampoco konosé. pasobra ta Tur propaganda pa hende nan te tur mester. hende konosé nan. Sí. Pero ora bo bai serka, ora bo bai na e kompania ei tambe, bo mira e situashon kende nan ke laga, debenan ku nan a habri. Ora bo bai purba traha konsolidatieeplan ku nan, ku bo mira kuantu debe nan tin, bo bo mes ta kuminsá puntra bo mes, mi Dios, kiko mi tin ku bai hasi? Kon mi tin ku bai yuda e famia aki bèrdat? Pasobra e situashon ta un situashon fafelu. Anto despues ta sali e siguiente dia ku bo tin ku sinti ta bisa bo, yu, mi a lubidá esun bòn aki tambe mi tin ku paga. Ke men e ta keda un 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 situashon delikado. Anto bèrdat mester tin e e e ministerio ku bo sa papia di djei, di e famia, e konsientisashon. Korekto, Kaminda ene na ki korekto. por yega anto haña No, e guia sí, mas necesario. E necesario. ta un kos Korekto. profundo. Pasobra e ta un- bo bai pone Wak. e persona aki den onderstand, Bo- e e e loke ke ta haña na onderstand di so, No ta yega. ta menos ku loke tin ku Sí. paga na interes. Sí. Wak, Famia ta e fundeshi di nos komunidat. Korekto. Pero eigenlijk was het un ministerio ku ta tende ku bo fundeshi. Sí. Ku ta bai te penetrá te as den bo kas bo bisa bo ki nos ta konsiderá esaki pa bo, pero nos ta maneha bo bida. Korekto. Hasta leu bo tuku Leu bo yega. yega, sí, klaro. Pa Klaro. un par di, pa un par di aña. Korekto. Mi ta kòrda durante un temporada mi tata tin òf ora mi a kuminsá ku e fundashon, hopi hóben tabata aserká ku problemanan di debe etsetera. Anto mi meta tabata ta eigenlijk kuminsá ku e parti di yuda nan strukturá, traha un planning. Anto kuminsá ku e parti di guianan, anto ku abo ta keda eigenlijk e esun ku ta guia su kuenta di banko, entra ora entrada drenta keseinan. Pero ora bo bai kuminsá drenta den kontakto ku bankonan, anto bo no ta niun identidat ofishal, banko ta bisa bo ya, pero e persona por kana, si mi tuma su pas fecha ku tur kos, e persona por kana drenta ku su ID se kaminda banko anto lanta sèm. So ami ta pone un verbòt riba dje, pasobra ta su sènda di dje. Anto si nos si nos lo por a logra ku al a lo menos pasobra mi tabata tin e tempo ei masha hopi of masha hopi hopi ho basta hoben tabata aserká pa motibonan di debenan kuantioso ku nan hinka nan mester den ku nan por sali afó. Si nos por a haña union of traha den union ku bankonan kaminda nan ta bisa ok si abo por abo komo organisashon inskribí na Kamer van Koophandel ku bo statutonan den di bo fundashon ku tur kos por bisa mi nòmber ID e hende firma ke ta apoderá bo Pa yuda guiele, nos lo ta ta un stapje mas leu. Mi ta, mi ta yuda e persona traha akuerdo ku tur e nan ke debe, ki dia nan tin ku bin pasa kobra ku tur kos. Ora nos mester yega na banko, e persona ki mete na banko piki su sèn. Pasobra su gam, su, su mente ta un mente ku ta gamble, dus e mester su sèn pa e gamble. Anto si bo no tin insta, òf e no ta kai, su indikashonnan ta pone ku e no ta kai den remarke pa haña un lugá den un di e institutonan ku por yud'é. E temporada ei FMA tabata tin su retonan kuné ke men atrobe e hóben ei ta bolbe bai drai bèk den e sírkulo. Pasobra ami komo organisashon, si mi ta mi ke yuda bo, bo faya, mi ami no por sigui ku bo tampoko. Pasobra mi tin otro ku si mester di servisio. Bon, ami mi ke mi ke bisa ku awe a bin atrobe informashonnan nobo riba mesa ku nos no ta sa. I ku eigenlijk tin sierto parti bon di dje pasobra nos tin profesional pa traha, solamente nan no ta pone na e funcionnan ku nan por eherce nan profesion. Di otro banda e situacion ta hopi delicado pa nos comunidad. Ku tin tanto famia asina ku riba na rand of bou di rand di sobrevivencia. Y e ta creciendo ketu bai E ta tambe. creciendo ketu bai. E ta creciendo. Sí. Anto te ainda nos ta mirando posicionnan skerpi pa dominé di parti di nos gobernantenan. Ok, nos ta yega na un final di e programa tremendo awe. Mi kier a duna chance na Buis pa por a duna algun palabra na e publico cu ta scuchando nos. Ya, mi, loke mi por bisa ta cu nos no mester perde speransa y sigui tok di tur forma pa wak cu nos por duna un man den e proceso di cambio cu mester bini. Pero gobièrnu mester kambia su strategia drástikamente i bai dirigí su mes en bèrdat riba nesedat di tipo di personanan, famianan asina den bario ku ta sufriendo awor aki i ku si nos no hasi nada e situashon ta bira peor manera ta tuma lugar awor aki. Danki Buis Augusta. Señor Christopher Dobet. Bon, primeramente mi ke boso masha danki pa e invitashon. Pa mi tabata un honor di ta serka boso den programa. Danki. Mi ke gradisí boso tambe na nòmber di pueblo di Kòrsou kompleto, pasobra mi ta kere dunando informashon, konsientisando, edukando i informando nos ta yega na kaminda nos mester yega. Mi sa ku e no ta fásil un un programa ku su ku su preis kòsta un placha, bo tin ku tene kuenta ku sponsors awendia ku tur e kosnan ei. E energia i tempu ku boso tambe tin ku hinka tras di dje. Dus awe mi ke sera tòg gradisiendo esunnan ku ta hasiendo e trabou. Anto mi ta mi ke elogiá bosan pa sigui, pasobra sin bosnan, sin programanan di radio informativo, edukativo, nos no ta yega kaminda nos ke yega. Anto bo por tin bon skibidó di komunikado, bon bon profeshonalnan i traha eifonan, pero si nan no por yega via di bosnan kanalnan pa konsientisá e pueblo, nos no ta yega niun kaminda. Dus un bia mas, masha danki. Danki, señor Dubin. I mi kier a gradisí tur nos oyentesnan ku skucha nos awe, ku haña informashonnan nobo i kompartí e informashon aki. Anto nos kier a duna bo oportunidat di krea bo opinion, ekspresá bo opinion sin miedu. Anto mi kier a, komo Cesar Pascu a dirigí e programa awe, mi kier a pidi Señor bendishoná boso i mi kier a pidi Señor bendishoná Kòrsou tambe. Danki p'e tardi i nos ta dal bai ku otro programa na e Solo di Pueblo. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Polítika Progresivo pa bo ta mihó informá.